joyful God. Parce que là, quand moi, je m'en parler avec ancien monde pour moi. Ça fait longtemps, même depuis le numéro, je contacte par le biais de l'autre. On est là et puis, j'ai dit, waouh! Dis-moi, vous connaissez ancien monde pour moi. Dis-moi, je suis tellement content parce que je connais qui est-ce moi et la caille pour la Yves. Where I come from, I was talking with a maestro. He known me for a long time, and we lost contact. And I had the opportunity to talk to him last week, and it was so real, and he was happy to talk to me. Nous devons continuer avec bon Dieu gloire. Même si on pied pour chaque fois, vent souffler, pied pour faire loin mon Dieu. Oiseaux qui va des paroles même avec nous. Yo fait loin mon Dieu. Et pourquoi pas nous pour ne pas continuer à faire loin mon Dieu? We should carry on to worship God like the birds. They worship God with their idols. They singing for the Lord. We human, we should praise God as well. Prions le Seigneur pour la parole de Dieu. Let's pray God for this sermon. Éternel des armées, merci, merci, merci. Et une multitude de gratitude, nous vous disons même. Merci parce qu'on même. Merci parce qu'on fait choix de moi-même comme petit Dieu depuis dans votre maman. Vivre totalement consacré pour servir, pour adorer, pour louer, pour jouer des bonnes notes pour la gloire de ton Seigneur. Seigneur, conduis pas à pas, conduis chaque seconde. De même manière, Job, avec foi, malgré les épreuves présentées, malgré les difficultés, mais il t'a aimé la foi. Et c'est même bien pour moi-même, ton serviteur Job, gagner toute obligation, tout devoir pour rien, absolument rien, pas de rien dans la couleur Bible. Mais pour continuer, avancer pour le Seigneur, chaque seconde et chaque minute dans la vie, non? Avec assurance et certitude qu'on va toujours mettre des paroles dans la bouche pour continuer à crier Jésus c'est Seigneur, Jésus c'est chemin, Jésus c'est la vérité, c'est la vie. Quel que soit côté passé, pour continuer à présenter Jésus dans toute intégralité. Seigneur, dans le ça, nous pourrons partager une nourriture spéciale pour nous. Mais comme ça, du point de vue alimentaire, les grands goûts, tout le monde fait diligence pour alimenter. C'est pour ça, nomme chacune des personnes que je nourris de la part de ta parole. Seigneur, non seulement chaque frère et sœur qui présent en face dans l'assemblée à matin, et tous au milieu du collaborateur, tout auditeur, tout internaute qui est toujours là, dans le monde entier, qui lui remettent de nous. Que vraiment, que une parole de réconfort pour nous. C'est plus que non, non, Jésus qui vit dans le monde de ses épreuves. Amen. Moi, je profite de saluer d'ordinaire dans les amis parmi eux, collaborateurs dans tout pays dans le monde, et bien qui remettent dans des émissions que mon Dieu confié pour nous faire. Vous devez dire non? Du côté de là, le monde entier suit moins des fois. Il y a suivre non. Et que le Seigneur continue à intervenir, que le Seigneur continue à utiliser moi pour parole pour Dieu, à continuer à diffuser quel que soit le salut. Amen. C'est détermination. Et Dieu révèle quelque chose qui était à moi. Je ne vais pas partager avec madame moi, mais des bagailles, pour Dieu révéler à moi qui était à moi. Si Dieu est dans une bonne parole, pour continuer à faire le travail. Bon Dieu confirme. Tout de suite, nous invitons capable d'ouvrir avec nous. Et non, Job, même thème dimanche là. Job chapitre 34. Job 34. Open your Bible and Job 34. Verset 10 à 15. Verse 10 to 15. Job 34, verset 10 à 15. Job 34, 10 to 15. Dimanche dernier, last Sunday, dimanche dernier, il faut faire le continue de faire. Vous comprenez quoi c'est?
Dimanche dernier, moi, j'ai trouvé moi dans le thème comme ça qui c'est le caractère de Dieu et son action. Last Sunday we were talking about the character of God and his behavior. Nous avons dit bien, par exemple, humainement parlant, tout le monde a un caractère. Humanly, everybody has a character. C'est que bon Dieu pas by tout le monde même caractère, mais chaque monde a un caractère différent. God didn't give all people the same character. Mais bon Dieu, qui c'est un bon Dieu souverain, diable pas capable de faire rien sans permission, bon Dieu. Raison, c'est parce que bon Dieu a un caractère et puis il a une action tout. Even the devil can't do anything without the permission of God. The devil should have the permission of God to do some action. C'est pour ça, Job, et puis tous les amis, ils connaissent exactement, eh bien, bon Dieu, il a un caractère et puis une action. Like the Job friends knew that God had character and action. Et c'est même bientôt pour nous-mêmes comme chrétiens, capteurs de matin et capteurs à travers les ondes, nous connaissons exactement bon Dieu comme étant Dieu souverain, il a un caractère et puis il a une action comme étant Dieu créateur de tout l'univers. It is the same for all of us to recognize that God has like character and action. C'est une raison, dans le livre de Job, chapitre 34, verset 10 au verset 15. This is the reason why from Job 34, 10 to 15. Il dit comme ça, nous-mêmes qui gagnons l'esprit, ça veut dire, c'est des deuxième causé Eliou comme étant ami avec Job. This is the second conversation with Job and Elihu, his friend. Il a dit nous-mêmes qui gagnons l'esprit, écoutez ça m'a dit nous. He said, you who has heart, listen to what I am talking to you. Bon Dieu va faire méchanceté. Bon Dieu qui a tout pouvoir, pas qu'à n'en parti pris. God doesn't mean God loves all his children. Or, lui va chaque monde, ça a mérité d'après ça a fait, lui agit avec yo, d'après Jean yo mené back yo. He punished people according to his behavior and give to them what they deserve. Alors, bien aimé, d'après la parole de Dieu, qui se boussole, dès que mon Dieu, dans le caractère, dans l'action, lui pas dans parti pris à personne, pas d'arrêter que pour personne au bout de vie humaine, t'as dans parti pris à personne tout. Like God loves everybody at the same way, I want you to guys as well to love and to not love your friend more than other friends. To do it equitably. Bon Dieu tellement montré, elle prouvait qu'elle pas dans parti pris, puis dans verset 11 ans, lui baille chaque monde sa vérité d'après sa fait. And as I say, they just give to everyone what they deserve according to what they have done. Ça fait me sentir, il y a un monde qui fait bien, ou gagner pour récompenser bien pour bien qu'on fait. And from this, I can see if you do something good to someone, you will reap it back. C'est même tout le monde qui a fait mal, il y a pour récompenser pour mal faire. The same as those who are mean to others will reap what they are reaping. Amen. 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 Bon Dieu lui agit d'après lui agit et puis d'après Jean lui a mené back. Ça veut dire si nous vas nous mener back nous bien, là pour nous. Mais si nous vas mener back nous mal tout, nous allons récompenser au dernier jour. God had according to your behaviors. Dans verset 12, il déclarait non. And the 12. Bon Dieu par Jean
God never done something wrong. Alors, moi-même, par contre, il y a ce qu'on appelle rumeurs par oui dire. Ça veut dire, ça veut dire des rumeurs courantes. Ça veut dire, il y a des bagages en passant, je m'attends à un dire, mais moi, je parle de ça sur lui. Il y a des gens qui ont souvent dit, bon Dieu est méchant. Mais bon Dieu n'est pas méchant. There is something called rumor, and I can say something to him, but it's not true. Nous souhaitons nous pour faire allusion à ce que je là d'après verset. Il y a une dame qui te parler avec moi, ça fait quelques années sur Facebook là. We can make some allusion with a lady who used to talk to me on Facebook. Après le tremblement de terre 2010 qui est passé en Haïti. After the earthquake in 2010 in Haiti, Quand on a un dialogue avec lui, il a posé une question parce que moi mes questions, moi j'ai répondu une question lui. From our conversation, I love when people asking for questions, and I love to answer them. Et puis il dit waouh, parce que yo moi vacances on est qui intelligent en ville. And she said, "Wow, Pastor Job, I noticed that you are so smart." Et puis il a dit que ça pasteur, qui sont pensés par exemple de ça qui présentait à savoir tremblement de terre qui dépasse en Haïti. And she said, "What do you think is the main cause of the earthquake in Haiti?" Alors qu'il tout téléphone, toutefois mon Dieu dit grand monde, lui fait saluer, l'homme pas qu'à faire terre ça trembler, mais mon Dieu c'est là, lui fait trembler les rues. And I told her that God do whatever He wants, and no human can correct the earth, and so this belongs to God. Parce que l'homme dit limite, mais mon Dieu pas jamais dit limite parce que c'est mon Dieu souverain. Because human has limit, but God doesn't have limit. Amen. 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 Et si on a raison, depuis l'homme dit ça, et puis il dit ah parce que bon Dieu c'est mon Dieu méchant lié. Et ça te répond. After that, she told me that Pastor Job, God is mean. Il a dit si mon Dieu n'est pas méchant, bon Dieu va quitter ça arrivait en Haïti pour tout le monde s'arrêter mourir comme ça. If God didn't mean, why He allowed the earthquake in Haiti and where a lot of people were killed? Et dit la Bible c'est la vérité. Toute sa Bible a dit c'est vérité liée, personne ne va corriger mon Dieu. And I told her the Bible is the truth. No one can make God. Il y a des choses qui arrivent, c'est parce que l'homme n'en rebelle en pile. Malgré parole, mon Dieu voyait des gens pour dire tourner, mais par exemple, ils continuent dans le même bagage maléfique là. A lot of stuff happening to us due to our disobedience. Mais les bon Dieu fait colère, il agit. When God is angry, He reacts. Yes. Non, pour continuer plus devant, il dit dans le verset 15 là, l'enfant dit non, bon Dieu, pas un fait ça qui mal. Et bien il dit, bon Dieu qui a tout pouvoir, pas n'en passe pour qui? And God doesn't have someone from Him. He does everything for everybody. Yeah. Alors, bon Dieu, comme on t'a voulu pour un monde, au point de vue humain, pour t'a osé l'ouvrir bouche, pour t'a dit bon Dieu méchant. Non, bon Dieu pas méchant. How come someone just say God is mean? Why someone say that? Amen. Amen. Mais c'est qu'il déclaré, c'est pas l'autre monde qui te baille mon Dieu pouvoir pour gouverner la terre. And the verse 13 it says that God doesn't have His power from another person. Ni c'est pas l'autre monde qui te mettait tout ça qui existait sous compte lui. Or someone who just put what already exists on his responsibility. Si mon Dieu te kembe souffle qui baille la vie pour être lui, yon seul coup bête coup monde t'a mouru. Yo t'a tourné pour s'y être encore. OK. En regardant
chapitre 35, versets 10 et 11. Let's look at chapter 34, verse 34. I mean Chapitre 35. 5, verset 10 et 11. Chapitre 35, même Job là. Okay, Job chapter 35, Job 35, on apprend verset 9 à 11. verse 9 to 11. Il dit, les gens ont subi en bas poignette l'autre monde, ils ont playé. Laissez chef qu'a pesé, ils ont relé. Il dit, mais ils n'ont pas viré côté mon Dieu, ils n'ont pas viré côté mon Dieu qui créera. Ils ont maintenant n'importe quoi la peine, c'est lui-même qui a baillé courage. Verset 11 dit, ils n'ont pas viré côté mon Dieu qui va y plus d'esprit par ces bêtes dans le bois, plus pour comprendre par ces oiseaux de ciel. Ça veut dire, bon Dieu, il a caractère et il a action de lui. And from this we can see God has character and action. Amen. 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 Regardez le chapitre 36 là. Job 36, verset 22 à 33. Let's look at Job 36. Et surtout, ça vaut quand même pas parler en pile avocat. Job 36, verset 22 à dernier verset. Verse 22 until the end. Il dit, gardez Jean bon Dieu qui est en pile pouvoir, par gain plus grand, passé, laissez-moi parler, ok, par gain plus grand, mettre passé. Et regardez bien, c'est une raison souvent à corriger des personnes, puisque bon Dieu est grand, il a pouvoir, pas dépasser. C'est que grand pile qui souvent a écrit bon Dieu avec B minuscule. Mais non, bon Dieu qui a tout pouvoir, avec tout respect, leur écrire, c'est pour écrire avec B majuscule. Et pas ça, parce qu'elle a du pouvoir. I should tell you that some of the people used to write the name of God with a minus letter, and then I think they are wrong. God is a great God. We should write His name with capital letter. Le verset 23 dit, personne pas qu'à dire bon Dieu, ça le fait, ou bien ça vous le faire. Non. Personne pas qu'à dire ça le fait mal. Non. Bon Dieu lève son bagage et puis il finit. Personne pas qu'à corriger bon Dieu. No one can say to God what to do. God knows what to do. Ou capable de corriger le monde dans RL fait. Non, ça commet qui pas correct, qui pas normal. Mais Dieu comme étant créateur, personne pas qu'à corriger. You can correct someone from something he has done wrong, but no one can correct God. Et il continue pour dire, verset 24, il dit, c'est pour faire du monde, il travaille limito. Ça veut dire, regardez ça pour le faire, au lieu pour créer des gens disent, ça pour le faire mal, mais non, c'est pour faire louange pour Dieu. Job, c'est qu'il voulait voir faire louange pour Dieu. Et sur les raisons, nous sommes fiers, les mal joués instruments qui vont là, les mal joués. Les gens qu'on joue accordéon tout, les gens guitare, tout va jouer pour la Dieu. Nous sommes contents parce que ce n'est pas pour nous, mais c'est pour faire louange pour Dieu qui est là. Instead of criticize what God has done wrong, but you should instead praise God for what He has done. That's why whenever I'm able to play the keyboard, guitar, I always do it by heart. I'm always happy. Est-ce que mon Dieu nous a demandé de louer Dieu? Est-ce que mon Dieu a demandé de louer chaque seconde? C'est pour le faire louer à l'Éternel. Et dans le psaume 29, et Samuel s'est déclaré Fils de Dieu. Regardez le verset pour nous. Non, souvent nous avons le
filles de Dieu, rendez à l'Éternel gloire et honneur, rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Il dit en créole, nous tous petits bon Dieu, sans exception. Nous tous petits bon Dieu, fait louer Seigneur. Amen. Aïe, aïe, aïe. J'ai obligation de dire que je ne suis pas malade de vocal. Je ne peux pas chanter. Mais moi, je ne peux pas chanter. C'est pour me faire louer Seigneur là. Et pour ça faire dans la vie. It's an obligation for me because when I notice that there are some people who don't have like voice, who are hospitalized, and then but I'm healthy, I should be happy and praise the Lord. Yeah. Il dit, fais louer Seigneur pour pouvoir à force de gagner. Verset 2 dit, praise the Lord for His power and His strength. Fais louange, non Seigneur qui a pouvoir, et puis adorer Seigneur, non bel caille qui a pas pour lui. Et ça dit la parole. Alors nous avons l'obligation, nous-mêmes comme chrétiens, dès que nous avons un droit spécial, nous réunissons, nous venons pour faire louer pour Dieu ensemble. Amen. It is an obligation for us, we Christians, when we unite somewhere and to praise the Lord. Même Jean premier chrétien, après la mort et résurrection de Jésus-Christ, ils ont été réunis ensemble, même place, et puis ils ont été chantés ensemble, ils ont été adorés, ils ont été loués, ils ont été priés, et ils ont fait tout bagaille ensemble. The same as the first Christian before, they, after the death and the resurrection of God, they united somewhere and praised the Lord. Le caractère de Dieu et son action, nous avons obligation pour continuer à faire louer de Dieu. It's an obligation to praise the Lord. Dans le même verset, laissez-moi voir, le verset 25, il dit, c'est belle bagaille pour tout le monde, ouais. Il aurait été bien loin et puis à regarder. Qui s'est regardé là? Les regarder merveille, mon Dieu. Nous souvent chantés, gardons mon Dieu merveille. Tout ça fait c'est merveille. And we Asians have a song like we always say, what a marvelous God. We love singing that song. Les regarder Tessa n'a vu sous l'IA, son merveille. Les regarder le bel ciel, nous et en l'air. Les regarder l'envers là, mon Dieu créateur a fait, mon Dieu souverain, il créé, il mérite louange. When we see the sky and they see those are beautiful things that God has created. Il dit oui, nous ne pouvons jamais comprendre, Jean bon Dieu qui pouvoir. Nous ne pouvons jamais connaître depuis qu'il est mon Dieu là. No, we won't understand the existence of God. Qui va qui voit grand pour nous? Si on t'a posé une question, pasteur, depuis qu'il est mon Dieu là, est-ce que vous avez une question ça? Bon, là, vous l'avez. Personne ne va répondre à ça, parce que mon Dieu, le grand monde, il est le créateur. Mais comment on t'a pour mon Dieu depuis qu'il est mon Dieu là? Personne ne va dire ça. There is a lot of things that I don't know. I can say that when was God was like alive, or the existence of God. I can say how many years God has. No, I can't do that. Those things are mysteries. Verset précédent dit, c'est lui-même qui râle de l'eau sous la terre, qui fait tourner vapeur dans le nuage pour bailler la pluie. Exactement, et vous pouvez l'enveloppe qui tombait, où est le nuage là, il pas même gens avec Jean Théé auparavant. C'est parce que il y a un créateur, il y a un Dieu qui a pouvoir, mais personne n'a qu'à faire, mais bon Dieu dans ciel là, c'est lui qui contrôle, pas qui va sauver. Amen. As an example, before raining, if you notice that the snow doesn't look the same before raining. Et puis, il dit dans le verset 8, les finis, l'équité la pluie sortie dans le ciel là, tomber sur tout le monde, sous la terre. C'est que les la pluie tombée,
personne ne va compter les sorties. Mais bon Dieu créateur là, bon Dieu qui a caractère, dans l'action, il fait la pluie tomber. Personne ne va dire rien parce que le bon Dieu créateur de tout l'univers. Ok. Il déclaré, il dit que personne, mes amis, personne ne va connaître qui Jean nuage fait déplacer. En par exemple, seulement regarder pour sortir vos yeux en l'air et puis ouais nuage. Mais est-ce que quelqu'un dit comment nuage a fait déplacer? Personne ne va dire ça. Can someone explain me how the snows are moving? The clouds. Ok. Ça veut dire, eh bien, bon Dieu dit que le fait ça. Donc, par exemple, toutefois, vous savez, on regarde ouais, la fumée monter et puis le nuage couvrir. Mais par exemple, ou pas de personne qui est capable de dire, ah, mon cher, comment le nuage a fait là? Mais bon Dieu, il compte comment le nuage a gagné, il compte comment faire couvrir, parce que c'est grand lié. And no one can explain that, how the clouds are moving. Only God knows how He does that. Dans le même verset, il dit, qui Jean l'oreille fait gronder dans le ciel, côté bon Dieu était là. Par exemple, nous-mêmes nous sous terre là, c'est le montant de bu. Et bien ça vient avec. C'est le montant de bu. C'est-à-dire, l'oreille a grondé. Mais est-ce que vous dites qu'on connaît sorti bien levé? Jamais. No one knows how this storm is blowing up. We just heard some noise and no one knows where it's come from. Nous songeons, soit des jeunes ou bien des moins jeunes, quand on prend l'essence en Haïti, moi songeons que nous avons la pluie qui ne fait plus qu'une heure de temps à tomber au monde. I remember when I was in Haiti, there was a rain. It's sustainable around 1 hour. Mais comment on dit ça? Mouillon les cannes. Mais bien, monsieur, comme on t'a s'il va gonfler, pas de on m'a dit chaud derrière, pour le quitter la caille, la plaie tombe avec force, et puis pour quitter la caille, et puis pour le déplacer, aller dans l'autre lieu. There was a guy and he was trying to move from his place to another place. Mais nous t'apprendre, et monsieur le compte faire, monsieur le compte n'en fait malveillant, fait bagaille criminel. Ça veut dire, qu'il y a des bagailles qui est toute bagaille mal on l'a fait, c'est le monsieur qui a payé. And we heard that he was mean to people. He used to do cruel things to people. But something I know, whenever you do something wrong to someone, you will have it back. There is something called karma. Yeah. Et puis dans le moment, pendant l'arrivée dans côté moulin à terre, et puis avant l'arrivée dans le caille, côté parce qu'on caille moulin, et puis l'oreille a éclaté sur lui, boum! Et puis il tombait dans l'espace, quand il tombait, toute la qui était sous lui chiré, et puis il tout mourit fret là. Before he gets word and his destination, and a storm just blew up, and it just get into him, and he passed away. Ça fait preuve, bon Dieu lui fait l'oreille la gronder, lui fait le tomber côté vrai. Et bien ça vient lever. Amen. Mais ça c'est rapide. Lui couvre le ciel là, avec nuage, lui couvre terre et lui couvre toute tête bonne. C'est comme ça, lui va le peuple à manger, lui va manger en quantité. Ok, lui va manger en quantité. Et puis, lui dit comme ça que lui kembe zekleyo dans planel qui est Dieu. Lui kembe zekleyo dans planel lui. Et puis, lui va l'ordre pour l'orage tomber côté lui-même divisé. Dernier verset dit, l'orage là. Dernier verset dit, l'orage là annoncé mauvais temps. Et pourtant, dès que l'orage a grondé, qui ça annoncé? Des mauvais temps. Amen. Des mauvais temps. Et puis, de parler à ta bête, senti
mauvais temps à venir. Parce que bon Dieu, il a un caractère et il a action. Mais l'homme ne va pas faire ça. Mais bon Dieu, il fait ça. Human can't do anything they want, but God can do whatever He wants. Alors bien, pour conclure, le caractère de Dieu et son action. Nous souhaitons que, même Job, tu aies pu voir, vivre pour le Seigneur et respecter bon Dieu comme étant créateur qui a un caractère et puis l'aime passe à l'action. Personne ne va dire non. Nous-mêmes, nous devons efforcer pour nous obéir et respecter bon Dieu qui a du pouvoir ça pour jusqu'à la consommation des siècles. Que bon Dieu bénisse nous. May God bless you guys. Bien, et d'ordinaire,